Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé asó dé éçe bútore zetará néki UNHCR or card no fo, yáto UNHCR or card ola register aijjó foijjonto no goró, ín hon manúic hoddé hoilé zetará néki sirif single register goré dé asé, nizor bafor file ot no, báiyor file ot no, zamair file ot no, sirif ekzon nize baze ekzon olla zibá néki register goré dé asé noiya card faibolla. Keéngorí goríba ín yar age already boóut banai giyé dé asé video, yar baade yó kessú báinde sual gorí aiyé dé dahá za WhatsApp. Hóde yar age banaiyé hóde ín añára tuai no zani, faile uggúa video tidiyo banai diyó na noiya gorí óre, ehónor time or mazé yá hondilla gorí óre register gorí dé yían. Te hísabe onoráre añí zani faribólla asanor sáte deháibolla kucíc goríyum, onoráre añí zendilla gorí deháiyi endilla step by step follow goríba. Faile video ar uggúa bumika share ó gorí diba, ar uggúa báiye saiyóre faida hásil gorí fare fán, hás gorí UNHCR or card be fottí uggúa báiye ain bóin endilla zoruri kiyólla hoddé hoilé, card no táke hoilé mani hondilla hálot dé onorá buzí faror. Te register gorá foribó hámaká fottí ekzonottu card faito mone hoilé. Te onorá register goríbolla ki goríba hoilé, foila cúruttu UNHCR or zibá néki website asé, Google or mazé siban mariba. Google or mazé siban marile yar mazé foila cúruttu onorá sirif UNHCR Malaysia hoi lekí loibo, buijjó né? UNHCR Malaysia. Buijjó né? Añí yar mazé diyóm dé deikkó niya, dirar onorá tuar di fariba. Huruf zibá asé, borato dile fariba, córato dile fariba, no problem. Añí tuar di, eçé kúli óre aiccé dehón niya. UNHCR or website or ID diba asé dé asé, ín neilé eçé aiccé dehón, eçé dhoilla, borile lamba córa beci asé kahani. Onorá sirif yar mazé ziyán néki contact asé, yar mazé siban mariba ya. Buijjó né? Yar mazé siban mariba. Siban marile ki gorí time loibo, endilla gorí goli aibo. Eçé foila cúruttu ottu ziyán leká asé ya, yar mazé siban mariba ya. Siban marile eçé lamba córa hokkán leká asé dehón niya. Inor mazé onorá ki lekíba dé, honnán sibiba dé hoilé uoror yían sibiba dé ya, buijjó né? Noiya register óibolla wa, maiyafuain óile ók, morotfuain óile ók, yían or mazé mariba. Siban marile tolottu abbar leká neile endilla gorí arekkána, yían or mazé siban mariba abbar. Te eçé ódde lamba córa kahani ókkol asé dé asé, eçé bútore onorá leká yíanoré siban mariba dé ya, buijjó niya? Yían or mazé siban mariba ya. Zetará fori zano dé asé, ítará dé fori faror, te no zano dé ítaralla buli óre añí icára gorí gorí dehái di dibo. Endilla gorí yían or mazé siban mariba. Te yar baade endilla gorí kúli aile, yían or mazé ziyán néki next asé ya, next or mazé siban mariba ya. Te ki gorí time loibo, baste mazé kúli aito wa. Te endilla gorí kúli aile ya, yían mazé areggúa next aibo, yíanor yó next diba onorá yían ota. Te yar baade bái, ene óile ya ziyán kúli aiccé dé asé, yían beci ehem zoruri, diyan diba, yían mazé ottu full name or mazé ya, tuáñr fura nam ziyán asé dé asé yían diba, yían mazé ya, buijjó niya? Yar baade dusára zibá asé, yían mazé tuáñr mobile nombor uggúa tákile uggúa, yáto duwá tákile duwá, añí uggúa yían mazé lekí diyí, bái zibálla gorí dé asé íbar nombor. Yar baade eçé tolottu ya, ar uggúa tákile tuáñttu duwá tákile dunuwa di fariba, zin hámica táke dé nombor endilla diba, duwá takkasur nombor no diba, buijjó né? Takkasur nombor ódden hoilé hoyek din baade haçi zaile goi abbar ulda fulla ói zaibo, hámica táke dé endilla nombor be diba dé yían mazé, buijjó niya? Te yar baade yían mazé tolottu dun option ókkol asé ya, buijjó né? Yían mazé tuñí hon decor yían fusár goróra siban mariba. Tuñí Myanmar or hísabe, Myanmar ziyán asé dec, emikká tuáñre entu diba. Yían Myanmar dekkó ni, añí Myanmar ore select gorí dilam. Yar baade tolottu tuñí hon zat, hon koum. Tuñí Rohingya de hísabe, yían mazé emikká zaiba eçé. Emikká zaiba, emikká zaiba. Ziyán ibá Rohingya, Rohingya diba. Yar baade yían mazé tuñí hon dórmo mano yá de yían eçé fusár goróra, buijjó né? Tuñí hon dórmo, Islam dórmo mano yá de hísabe Islam diba yían mazé, buijjó né? Yar baade yían mazé tolottu asé ya, tuñí maiyafua né morotfua bó. Uoror gán óilde morotfuain dólla, ossó ze maiyafuain óile tolor gán dibo diya. Buijjó niya? Tolor gán dilam. Yar baade eçé tolottu dekkó né onorá, yían mazé hoto calendar dile dekó diya, yían mazé date of birth zibá asé dé asé íba tuáñr íba diya foribó dé, yáni tuñí óiyo dé hon bosór, hon mac, sóiyi sóiyi yad tákile yían di fariba. Te yían no táke dé hoilé andaz gorí hámica Rohingya ókkole de de endilla gorí gorí diba deriya, buijjó né? Mesal toror uore yían mazé añí mani 1 mac, Bái ibá óiye de, mani bái ibár boc óilde 19 bosór. Toi onoráttu zeto bosór mone hoó tuáñr boc zeto bosór, eto bosór tuñí diba. Toi ibár boc óilde mani ki nohó 2005 ottú. Mani aññí ibár date giya zibá asé, eriya tarík zibá asé, mac yián tó dira, 1 mac. Baade iyar mazé 1 tarík. Iyar mazé tolottú neiliyóre aiccé de honniya, 1 mac tarík 2005 or mazé óiye de moc ibá, zibálla gorí de asé. Te Malaysiar mazé aiccé de mani 2-3 bosór ór buli hoór, hon tarík aiccé ibá hoi no fare, ende aiccé de. Ói, yó zodi andaz gorí gorí dir, aññí mani 2023 ot, yáto 2022 or mazé gorí dir. Toi tuáñra zeéñtte aiccó de asé, éñtte aró date zibá asé, ibá di fariba, iyar mazé tolor gánor mazé, buijjó né? Uoror calendar dhíle asé de, iyar mazé tuñí óiye de tarík, tolor gánor mazé óilde tuñí aiccó de Malaysiar mazé tarík zibá asé ibá, buijjó niya? Aññí zalla gorí de asé, ibáttu mone nái buli hoór, ódode aññí 1 tarík, 2 mac, sorry, iyar mazé 1 mac 2 tarík, 2000 giya dir aññí ibálla buli, 2022 ot gorí dir gó mesal. Buijjó ni, ibáttu mone nái buli hoódde hísabe aññí ende andaz gorí gorí di duwa. 1 mac 2 tarík, 2022. Iyar mazé tolottú neili aiccé de honniya. 2 tarík 1 mac 2022 ói giyé goi. Yar baade iyar mazé tolottú ziyán select file hoiyóre diyan asé, iyar mazé ekkán tuáñr haf foto diya foribó. Buijjó niya? Te zeilla asé endilla di fariba, hono problem nái. Tuáñr siyara gán saf gorí dahá zaile ór. Buijjó niya? Aññí zibálla didde asé, ibár haf foto iyar mazé aññí sibot asé, iyánore aññí lagai diyí. Iyar mazé kúli aiccé dehón niya. Te yar baade eçé uottú di de eçé bútore iyar mazé email asé dehón niya, email óilde optional. Email tákile di fariba, no tákile diya no foribó. Buijjó né? Te yar baade emikká zaiyóre iyar mazé iyá bekkún diya zehón óiye, iyar mazé next or mazé sibot mariba iyá. Ekkebare time lobo asé, mazé fakkaite fakkaite wa. Ekkebare time lobo. Iyar mazé iyá, mani ki nohó, tuáñr family member Malaysia ma hozon asé de yián. Tuñí ekzon baade zodi aró baki táke de hoile, ítarallá de ekku háti iyar mazé tuñí gorí fariba. Mesal toror uore iyar mazé sibot maijjó iyá. Tuñí ekzon de hoile sirif iyar mazé zero mazé sibot mariba. Tuñí baade arekzon asé no hoile one mazé sibot mariba. Tuñí baade aró duizon asé hoile dui sibot mari fariba. Te tuñí ekzon de hísabe sirif zalla goror, zero mazé sibot mariba. Ekzon hoile eri sirif, buijjó né? Te yar baade iyar mazé zehón sibot maijjó, endilla gorí kúli aiccé dekkó niya. Iyar mazé next mazé sibot mariba de diya. Next mazé sibot maille de ekka gorí fak tak diyo de. Te yar baade ekki gorí de endilla gorí time loibo, entezar gora foribo onorattu. Aññí ziín goijjí de asé, ín bekkún eçé dahár. Tuñí goijjó de nam, full nam, mobile nombor, address, maddress, Malaysia t aiccó de tarík, baade tuáñr date of birth, bekkún iyar mazé eçé dahá óibo. Te check gorí saiba, sói óiye den hoile, iyar mazé uggwá right diba tolottú iyá. Dekí niya, baade ódore next mazé sibot mariba. Time loibo ekka gorí ódode, fakka ete. Yar baade, onora zetará salak mikká asó de asé, mesal, tuáñrattu Gmail or ID asé den hoile, tuáñr Gmail or ID zibá asé de asé, íba iyar mazé lekí di fariba iyá. Kiyólla hoddé hoile, tuáñr zibá niki reference number asé de asé, íba sida tuáñr Gmail or ID mazé dehóibo ítara. Buijjó niya? Nái den hoile osubida nái, nodile fariba. Te aññí iyar mazé dir, onora dile fariba, nodile fariba. Buijjó niya? Aññí íba reference number zibá asé, íba Gmail ot loito saidde tola buli óre, aññí iyar mazé lekí óre dir. Te aññí Gmail or ID dahá no dahá gorí dim óito fare, kiyólla, ín private sis de hísabe. Aññí Gmail or ID zibá asé de asé íba eçé cúruttú no di, ódode same Gmail or nombor íba eçé háttú no diya foribó yá, buijjó niya? Baade submit mazé sibot mariba onora. Te submit mazé sibot maille motor, endilla gorí óre kúli aiccé dekkó niya. Te tuáñr reference number zibá asé de asé íba eçé uottú yá. Buijjó niya? Eçé uoror íba tuáñr reference number. Yar baade iyar mazé uottú no asé yá. Yíanoré sida screenshot mari loi fariba onora. Tuáñr Gmail or mazé already ítara de feçáiye. Buijjó niya? Yar baade yó yíanoré aññí age ki gorí loi, screenshot mari óre loira. Screenshot mari loiyí, toi eddúror mazé céc ói giyói, buijjó niya? Reference number zibá asé, ibá wajib, hámaka táka foribó, monot rakíba. Eçé last ot zibá reference number asé, uottú ya, buijjó niya? Kiyólla hoilé yonor mazé yonottú hoiyá asé, reference number zibá asé, ibáre hámaka save gorí rakó, onora faille mobile ot no rakíba. Yiánore screenshot mari loiyóre sidá habos nelaiyóre rakíba. Buijjó né? Mobile or mazé screenshot mari rakíle baste mazé mobile ottu haçi zagói, baste mazé mobile añzi zaile goi zagói, ar dubara reference number no táke. Etolla sidá komto habos nelaiyóre rakíba. Acá gorí onora buzí faijjó buli, faille video share gorí diba, oinno mikká, oinno oinno bái endiyó zani fare fán, Facebook ot só, YouTube ot só, buijjó né? TikTok or gin ola buli ore haram. Te bái, enolla Gmail or mazé aiccí, Gmail or mazé só, reference number zibá asé de asé ibá, Gmail or mazé de faraiyé yonor torfóttu PDF or dhoilla gorí ore dehón niya, ya yiánore download gorí loi baade tui PDF yián rakíle faribá, yáto sidá yiánore computer ot duano zaiyóre habos nelaiyóre rakíle faribá. Uçé screenshot mari de yián ekká do saf no. Añí tuáñrare Gmail diyóre dahái duwa, Gmail dile endilla gorí aibó ya, buijjó né? Tuáñr Gmail ot. Háir, assalamu alaikum.